Уе зӕр хорз! Эфиры национ телеуынынад Ирыстоны программӕ Ныхасы фӕдыл. Нӕ равдыст цӕуы комкоммӕ эфиры, ӕмбӕлӕм дыууӕ къуырийы иу хатт, дыццӕджы изӕрӕй абоны хуызӕн. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй ацы программӕ арӕзт цӕуы Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы ӕххуысӕй. Абон нӕ уазджытӕ сты Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы уӕнг Еналдыты Хъазыбег ӕмӕ Терчы фалейӕ зылды Иры Стыр Ныхасы сӕрдар Туаты Руслан. Уе зӕр хорз сымахӕн дӕр. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, рӕстӕг кӕй ссардтат, уый тыххӕй. Нӕ абоны темӕ та у ӕмӕ ныхас кӕндзыстӕм горӕтмӕ ӕви горӕтӕй хъӕумӕ. Зӕгъдзынӕн ма уый дӕр, ӕмӕ кӕд телевизормӕ кӕсджытӕй искӕй бафӕнда нӕ уазджытӕм фарста раттын, кӕнӕ сӕ истӕмӕй бафӕрсын, уӕд алкӕй бон дӕр у телефонӕй ӕрбадзурын. Номыртӕ ныртӕккӕ уынут уӕ экрантыл. 72 38 86. Иу хатт ма йӕ зӕгъдзынӕн, 72 38 86. Ер цалынмӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц, уӕдмӕ та уал райдайдзыстӕм сымахимӕ ныхас кӕнын Руслан ӕмӕ Хъазыбег. Нӕ темӕ дӕр бацамыдтон горӕтмӕ ӕви горӕтӕй хъӕумӕ? Хъӕуӕй горӕтмӕ. Сымахмӕ гӕсгӕ уый бӕрӕггонд у. Ныртӕккӕ фылдӕр фӕсивӕд хъӕутӕй цӕуынц горӕтмӕ. Куыд уӕм кӕсы, цы сӕ мондаг кӕны горӕтмӕ, цӕмӕ цӕуынц афтӕ тагъд, рӕвдз ӕмӕ бирӕйӕ? Дӕуӕй райдайдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, нӕ Хъазыбег? Бузныг, Жаннӕ. Мӕнӕ Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы йӕ координационон советы уӕнгты номӕй ардӕм куы цыдыстӕм, уӕддӕр нын фӕдзӕхстой, цӕмӕй ӕппӕт ирон адӕмӕн дӕр ӕмӕ Ирыстоны чи цӕры, йӕ уыцы адӕмӕн арфӕ ракӕнут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ фӕззӕг ӕрбалӕууыди, фӕззӕг рӕсугъдӕй цӕуӕт. Мӕнӕ куыд фӕлмӕн у, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, цардуавӕрты дӕр рӕсугъдыздӕм куыд аивой, ахӕм амонд алкӕй хӕдзармӕ дӕр Бузныг се ппӕты номӕй. Мӕнӕ цы фарста сӕвӕрдтай, Жаннӕ, уый иугъӕдон дзуапп раттӕн нӕй уыцы фарстайӕн. Хъӕуӕй горӕтмӕ ӕви горӕтӕй хъӕумӕ, зӕгъгӕ. Афтӕ зӕгъыс, фӕсивӕд горӕтмӕ цӕмӕ ратырныдтой? Ну, иу фарста афтӕ у, мӕ адӕймаг скъола куы фӕвӕййы, уӕд ӕй фӕфӕнды дарддӕр бавзарын йӕ тыхтӕ, уӕлдӕр ахуырад райсын, уый иу хъуыддаг у. Фӕлӕ ма дзы ис ахӕм фӕсивӕд, ахӕм кары кӕстӕртӕ, кӕцытӕ скъола дӕр фесты, ахуыр дӕр фесты, фӕлӕ хъӕубӕсты мидӕг ӕртӕккӕ цӕрыны фадӕттӕ хорз сты. Дзырдӕн афтӕ зӕгъӕм, ӕрдзон газ дзы и, йӕ уавӕртӕ алкӕй хӕдзары дӕр. Афтӕ куы бацӕуай, уӕд мӕнӕ цыма мӕнӕ горӕты квартирӕмӕ бацыдтӕ, ахӕм фадӕттӕ скодтой алчидӕр. Адӕм тырынц хорздзинадмӕ. Фӕлӕ иу хъуыддаг уый у, ӕмӕ хъӕубӕсты абон куысты бынӕттӕ нӕй. Абон хъӕубӕстӕ хъӕубӕстӕ цӕмӕй вӕййы? Хъӕубӕстӕ хъӕубӕстӕ вӕййы адӕмӕй фыццаджыдӕр, кадджын адӕмӕй. Сӕ номхыгъд ма иу диссаг афтӕ у, хъуыды дӕр ыл нӕ фӕкӕнӕм, цӕмӕй фидауы нӕ ӕхсӕнад, бынтондӕр та хъӕубӕсты мидӕг, горӕты мидӕг дӕр, фидауы бинонтӕй. Мӕ цас фылдӕр уой бинонты, хорз бинонты къордтӕ, уыйас не хсӕнад дӕр тыхджындӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр уыдзӕни, уыйас къаддӕр фарстатӕ уыдзӕнис хъомылады мидӕг дӕр ӕмӕ алы хъуыддаджы дӕр. Хъӕуӕй горӕтмӕ фӕсивӕд цӕуынц куыстагур. Фӕлӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ куыстмӕ куы рацӕуа, гӕнӕн дӕр сын нӕй. Горӕтмӕ рацыди, куыст ссардта, фӕлӕ куысты кӕм фӕнды куы куса, дӕр ын мӕнӕ фатер ничи радих кӕндзӕни. Абон ахӕм дуг ӕркодта. Мӕ хъӕуӕй сын бынтон рацӕуӕн дӕр нӕй, уӕддӕр фӕстӕмӕ изӕры хъӕубӕстӕм ӕрцӕуынц, афтӕ у. Фӕлӕ дарддӕр ыл йӕ хӕдзары мидӕг цалдӕр кӕстӕры куы уа, уӕд иу хӕдзары цас фӕцӕрдзысты? Ӕмӕ уыдӕттыл хъуыды кӕнын хъӕуы, уыдӕттыл хъӕубӕсты аразын хъӕуы фадӕттӕ. Скъола дзы хъуамӕ уа, сывӕллӕтты рӕвдауӕндон дзы хъуамӕ уа, ну, ӕддӕ дзы ис, амбулаторитӕ дзы и, фӕлӕ мӕнӕ цӕмӕй кӕстӕртӕ уым ӕрбынӕттон уой, уый тыххӕй хъӕуы куысты уавӕртӕ скӕнын. Ӕмбарын дӕ, разы дӕр дӕн демӕ, фӕлӕ ма ме мкусджытӕ дӕр бацӕттӕ кодтой ӕрмӕг, гыццыл фӕстӕдӕр ӕм бакӕсдзынӕн ӕмӕ дзы ӕз ӕй федтон рагагъоммӕ мӕ бон зӕгъын у. Ер зӕгъӕм, горӕтмӕ чи рацӕуы, уыдонӕн рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ сӕ мызд цас вӕййы? 35 мины. Уымӕй фылдӕр бюджетон организацийы уый дӕр кӕддӕм амонд бахъуыдӕуыд. Руслан, дӕумӕ куыд кӕсы, хъӕуы цӕргӕйӕ куы баззайай, уӕд дӕхи фӕллойӕ, дӕ цӕхӕрадонӕй дӕ бон дӕхи фӕдарын уыдзӕн? Ӕмӕ кӕд о, уӕд ма уыцы 20 мины фӕдыл горӕтмӕ цӕмӕ лидзыс? Куыд уӕм кӕсы? Ӕви раст нӕ хъуыды кӕнын? Раст хъуыды кӕныс. Бӕлвырд раст хъуыды кӕныс ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ма мӕ бон зӕгъын у, Иу къуылымпыдзинад ма и хъӕуты. Хъӕу адӕймаг куы цӕра, Ербӕргӕ мӕнӕ Хъазбег рӕстӕ фӕдзырдта, фӕлӕ хъӕуы цехтӕ куы нӕ уа исты хуыйӕн цехтӕ, цӕмӕй адӕм уой куыстуаты мидӕг ӕмӕ мызд исой, фӕлӕ тӕккӕ хъӕуы цӕргӕйӕ та адӕймаг фос куы нӕ дара, уӕд зын у. Алкӕмӕн фадӕттӕ нӕй, зӕххытӕ алкӕмӕн не рхаудтой, мӕнӕ куы ныддихтӕ ис Советон Цӕдис, уӕд кӕмӕдӕр фылдӕр хаудта, кӕмӕ ницы рхаудта, ӕмӕ фос дарынӕн та холлаг хъӕуы. Ӕмӕ сын хос кӕм ӕркӕрда, кӕннод нартхор срӕзын кӕна ӕмӕ сын рыччайӕ цӕмӕй хӕрой. Ӕмӕ уыцы фадӕттӕ куы уаид, уӕд адӕмӕн сӕ цардуаг дӕр хуыздӕр у, стӕй хъӕутӕм дӕр фылдӕрӕй цӕуиккой. Ӕмӕ йӕ дӕумӕ гӕсгӕ, ды афтӕ зӕгъыс, фос дарын хорз у. Йӕ дӕумӕ гӕсгӕ, цӕмӕй хи фӕдарай, уый тыххӕй цал сӕры хъуамӕ уа? Цӕмӕй хи фӕдара адӕймаг, дӕргъвӕтинӕй нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ 10-15 сӕрӕй хъуамӕ къаддӕр ма уа. Уымӕн ӕмӕ ӕхсӕр куы дуцай хъомтӕй, уӕд ӕй цы фӕкӕнай, ууыл дӕр ахъуыды кӕнын хъӕуы. Ссӕдзмӕ дӕсмӕ ссӕдз литры тыххӕй йӕ адӕймаг горӕтмӕ нӕ ласдзӕн. Хъӕуӕн алкӕмӕ дӕр йӕхи ӕхсӕр ис. Ӕмӕ цыхттӕ дзы куы ахсай, уӕд та уыйбӕрц йӕ пайда уыйбӕрц нӕу. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ӕз горӕтаг адӕймаг дӕн, сӕттын ӕмӕ чи зоны хъӕуккаг цард афтӕ хорз нӕ зонын. Фӕлӕ зӕгъӕм, йе дыууӕ сӕры схастай, нӕ? Дыууӕ галы. Фӕстӕ сӕ дзидзайӕн аргӕвстай ӕмӕ дзидза радтай уӕй кӕнынмӕ. Уӕд уыцы хца цӕрыны фаг не сты иу цасдӕр рӕстӕгмӕ. Мӕ та ногӕй схӕс кӕрчытӕ, хъазтӕ, бабызты. Бахатыр хъаз, кӕрчыты хабар ӕнцондӕр у. Фӕлӕ кӕрчыты сӕхӕдӕг дӕр уидздзысты, уаллӕттӕ, кӕрдӕг дӕр хӕрынц, алцыдӕр, фӕлӕ стурвосӕн хъомгӕс цӕуын хъӕуы. Ӕз ӕй тыххӕй зӕгъын, ома хи хӕдзары фаг нӕу. Уӕддӕр нӕу. Фаг нӕу. Нӕй дын улӕфӕн бон. Алы бон дӕр сӕм кӕсын хъӕуы. Нӕ дын бӕрӕгбон и, нӕ дын улӕфӕн бон ис. Фылдӕр хъуамӕ дара адӕймаг, цӕмӕй... Бауырнӕд уӕ, горӕты куыстытӕ дӕр бирӕтӕ афтӕ систы, ӕмӕ дын нӕ улӕфӕн бон и, нӕ бӕрӕгбон. Се ппӕтӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ вӕййы. Мӕнӕ Русланы ныхасмӕ бафтауынмӕ хъавын. Афтӕ фӕзӕгъынц, доны раивылын уый зоны, доны был чи цӕры. Ӕз Къостайыхъӕуы райгуырдтӕн, цӕргӕ уым баззадтӕн абоны онг. Мӕ бынат мӕ зонын, мӕнӕ искӕй фӕрсгӕйӕ нӕ, фӕлӕ зонын, хъӕуккаг цард куыд у, цавӕр у, уый, уымӕн ӕмӕ мӕ алыварс хорз сыхӕгтӕ мын и, хорз адӕм цӕры Къостайыхъӕуы. Мӕ алы хъӕуы дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ у. Ӕмӕ цы фыдӕбон ис, уыцы хъуыддагыл мӕнӕ фӕрсыс, стуртӕ куы дарай. Стуртӕ дӕр дарынц сӕ тыхстӕй. Дӕумӕ гӕсгӕ ӕнцон у цъатайы голлаг 180 сом у. Мӕ цъатайы 20 килойы йеддӕмӕ дзы мӕ дзы нӕ дзы тӕй мӕнӕ нӕхи дзы сайӕм, стуры дӕр сайӕм, мӕ дзы хицау дӕр стуры хицау дӕр йӕхи сайы, цыма мӕнӕ ӕфсӕст у, зӕгъгӕ. Уый йын цы пайдайаг у? Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ зоныс ӕй, цыдӕр ын радтай. Ныхас сӕ мидӕг цӕуы. Раздӕр колхозтӕ куы уыди, уӕд ӕз сывӕллонӕй рӕммӕ фыццагӕм къласмӕ цыдӕн еудӕр хъоммӕ ӕз зылдтӕн, уымӕн ӕмӕ мӕ хистӕртӕ горӕтмӕ ацыдысты уыцы рӕстӕг, ста иу хъоммӕ зылдтӕн. Ӕмӕ уӕд афтӕ уыди, алы хӕдзары цур дӕр иу машинӕ лӕууыди, ӕмӕ-иу силос ӕркалдтой, корм лӕвӕрдтой. Абон та бафӕлвар ма иу голлаг балхӕнын корм, цӕмӕй йӕ хъуамӕ фӕдарай уыцы стуры. Ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг ирвӕзын кӕны, мӕнӕ ма дзы афтӕ гыццыл цыдӕр хизӕнтӕ баззади, мӕ афтӕ ӕнӕ фыййӕуттӕ дӕр сын нӕй, афтӕмӕй сӕ рауадзынц мӕ бахизынц, ма сын кӕд хӕдзары цыдӕртӕ еусы цъататӕй фӕсаинаг мӕ еусы урссагӕй сӕхи дарынц. Студенттӕ хӕдзӕртты фӕндаггаг пынкъаддӕр бон ӕрмӕстдӕр фӕндаггаг хъӕуы 100 сомы. Уӕлӕмӕ дӕ уӕд хӕрын дӕр хъӕуы. Уый ӕмбарӕм, фӕлӕ рӕстӕг аивта уӕддӕр. Рӕстӕг Советон рӕстӕджы ма колхозты куыд уыди, афтӕ нал уыдзӕн. Мӕ уымӕ гӕсгӕ дзурын, абон уавӕртӕ афтӕ сты мӕ адӕм дарынц. Фӕлӕ сӕ цы тыхтухитӕй дарынц, уый зонын, ӕз сӕ уынын, мӕ цуры цӕрынц адӕм. Уыдон сӕхицӕн ӕнцой нӕ уынынц, уымӕн ӕмӕ мӕ сын ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕй. Куы нӕ дарой, та цӕмӕй цӕрысты. Мӕ вӕййы сыгъдауӕй кӕны, ӕмӕ та цыдӕр капечтӕ бамбырд кӕны, ӕмӕ йӕ кӕмдӕр цыдӕр бампъузы. Иу Ӕмӕ кӕд фӕсивӕд уымӕн лидзынц, куыд уӕм кӕсы? Лидзгӕ дӕр уӕд ӕрдӕбон... Стӕй куысты бынӕттӕ куы фӕзына, ахӕм фарста, куысты бынӕттӕ куы фӕзына хъӕуты, уӕддӕр сӕ хӕдзары куыстытӕ кӕнын хъӕудзӕн. Ӕмӕ та нӕ рауайдзӕн афтӕ, ха, завод дӕр дын скодтой, дӕнцӕгӕн, цех дӕр дын байгом кодтой, фӕлӕ хӕдзары уӕддӕр фыдӕбон кӕнын. Жанна, Ирма, мӕ ныхас бирӕ, мӕнӕ Русланӕн йӕ ныхас райстон, фӕлӕ дын йӕ зӕгъын, мӕнӕ цалдӕр азы Къостайыхъӕуы фӕсивӕд субарендӕйы райстой зӕххытӕ. Чидӕр сӕ райста, ӕмӕ уыдон та сӕ уыдонӕй райстой. Мӕ йахӕм харбыз, йахӕм неси, йахӕм къабускатӕ мӕ диссӕгтӕ рзайын кодтой. Картоф, мӕнӕ ер, мӕ Цӕцӕнӕй цыдысты Къостайыхъӕумӕ ӕлхӕнынмӕ, дӕсгай машинӕтӕ бон ластой. Фӕд-фӕдыл машинӕтӕ цыдысты, мӕ уыйас харбыз ӕрзайын кодтой, уый бас диссӕгтӕ, нӕ? Ӕмӕ сӕ нӕхимӕ та цӕуынӕ уӕй кодтой? Уымӕн ӕмӕ нӕхимӕ алы рӕттӕй ласынц. Ӕмӕ ам мӕнӕ нӕ феныс горӕты куыд вӕййы. Нӕхимӕ нӕхиуӕттӕ дӕр сӕлхӕды. Чи сӕ Викалинӕмӕ радта, чи сӕ кӕдӕм радта, фӕлӕ ныхас цӕуыл цӕуы. Ис алцыдӕр ӕрзайын кӕнӕн. Фӕсивӕды фӕнды, сӕ бинонты дарын сӕ нӕ хъӕуы. Ӕрыгон лӕппутӕ сты фӕсын бинонтӕй, фӕлӕ дзы ахӕмтӕй кӕстӕ йӕ бон бахъуыддаг кӕнын нӕ ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, йе гуыдзӕгдзинады тыххӕй нӕ, фӕлӕ цы кӕдӕм бацӕуа, дӕхӕдӕг ӕй зӕгъыс, ерыс 20 000 ис. Мӕ горӕтмӕ алы бон куы цӕуай, уӕд дӕ дӕ машинӕйы артаг кӕнын хъӕуы, уӕдӕ дӕ хӕрын дӕр хъӕуы, уӕдӕ цӕй тыххӕй ӕрмӕстдӕр дӕ хӕдзарӕй рацу, мӕ адӕм зӕгъынц, мӕнӕ кусын ма цыди, фӕлӕ дзы цы рбахӕсса хӕдзармӕ, уый та дзы пайда нӕй. Мӕ хуыздӕр афтӕ уыдзӕни, мӕ хъӕуы мидӕг фадӕттӕ арӕзт куы цӕуой, уӕд фӕсивӕдӕн уыдзӕни ӕнцондӕр йӕ хӕдзары, мӕн йӕ кӕстӕртӕ йӕ цӕсты цур уыдзысты, ӕмӕ райсомӕй иу нӕ ацӕудзӕн, мӕ иу ӕхсӕвы сӕ фынӕйгӕнгӕ не рбаййафдзӕни. Руслан, дӕумӕ та куыд кӕсы, хъӕуккаг фӕсивӕд раздӕрау куыстуарзаг сты? Куыннӕ сты, уӕд ӕнӕкусгӕ сын кӕм ис? Мӕнӕ ӕмбисонд куыд у, адӕймаг ныгъуылдис ӕмӕ Уастырджимӕ кувы, Уастырджи фервӕзынмӕ кӕ. Ме Уастырджи зурдӕр дын фӕкӕсдзынӕн, фӕлӕ гыццыл дӕ къухтӕ батилдӕ дӕр. Мӕ хъӕуы мидӕг куы нӕ змӕлай, уӕд ын афтӕмӕй нӕй. Фӕлӕ ма уыимӕ зӕгъинаг уый дӕн. Алкӕмӕн йӕ туджы зӕххы куыст нӕй. Ӕппӕт адӕм сӕ бон хъомы дохтыртӕ ӕмӕ агрономтӕ уӕвӕн нӕй. Кӕмӕндӕр йӕ туджы ӕндӕр цыдӕр змӕлды куыд бацуа ӕмӕ уыдӕттӕм гӕсгӕ адӕймаг ахуырмӕ цӕуы, уӕд куы йӕ зонай, мӕн хай мӕ куыст у, зӕгъгӕ, гъеуӕд адӕймаг тырны дарддӕр. Ӕмӕ уый тыххӕй бирӕтӕ уый тыххӕй рацӕуынц горӕтмӕ. Ӕмӕ йыр зӕгъӕм, сымах стут ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон организаци. Сымах бон у уыцы хъуыддаджы хъӕуккаг фӕсивӕдӕн баххуыс кӕнын? Йе исты исты байгом кӕнын, цӕмӕй сын куысты бынӕттӕ уа. Кӕд ӕмӕ се ппӕт дӕр ӕрцыдыстӕм иу хъуыдымӕ, ома хъӕуты хъӕуы куысты бынӕттӕ байгом кӕнын, уӕд сымах дунеон организацийы ном хӕссут ӕмӕ уӕ бон истӕмӕй бацархайын у баххуыс кӕнын. Жанна, фарста раст фарста у. Махӕн мах стӕм ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд. Ӕмӕ нӕ сӕйрагдӕр хӕсыл банымадтам, мӕнӕ ӕрӕджы равзӕрстой мах, мах ӕрӕджы райдыдтам цалдӕр мӕй йеддӕмӕ нӕма кусӕм. Ӕмӕ нӕ сӕйрагдӕр нысан скодтам афтӕ, адӕммӕ рацӕуын фыццаджыдӕр, цӕмӕй алы хъӕубӕсты хохаг хъӕу уа, быдыры хъӕу уа, алы ран дӕр хъуамӕ адӕмимӕ фембӕлӕм, гыццыл хъӕу уа, стыр хъӕу уа, уый нӕу мӕнӕ афтӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ стыр хъӕумӕ куы бацӕуай, гыццыл хъӕумӕ нӕ хъӕуы цӕуын. Мах ахӕм хӕс сӕвӕрдтам, алы хъӕумӕ дӕр хъуамӕ бацӕуӕм, афӕдзы кӕронмӕ ма нӕ бон цы бауа, уый ууыл кусдзӕн, фӕлӕ уыцы куыстӕн ныллӕуынгӕнӕн нӕй. Мӕнӕ кӕмдӕр къуымы бадгӕ хъуыддӕгтӕн аразӕн нӕй. Ӕмӕ цӕмӕй адӕм бамбарой ӕмӕ мӕнӕ сыл ауды, зӕгъгӕ, мах иу амонд фӕци, ӕмӕ абон мӕнӕ нӕ республикӕйы разамонӕг тынг хорз цӕстӕнгас ӕвдисы. Уыди ахӕм рӕстӕг. 10 азы дӕргъы цӕстӕнгас нӕ уыди стыр ныхасмӕ, уымӕн ӕмӕ цӕмӕдӕр ахӕм цӕлхуртӕ чидӕр ӕвӕрдта. Ирыстоны иууылдӕр ӕмзонд куы уаиккой мӕ куы архаиккой, цӕмӕй нӕ Ирыстон, сӕ Ирыстон уа кадӕй Ирыстон, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ махӕн бауырныдта афонмӕ уӕлӕ уӕлӕрвты уаиккам нӕ ӕгъдауӕй дӕр мӕ нӕ алы хъуыддагӕй дӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ис бирӕ тыхтӕ, кӕцытӕ хъыгдарынц, кӕцытӕ архайынц, цӕмӕй ма рауайа, кӕмӕндӕр фыдӕнӕн кӕнынц, мӕ уыдӕттыл кусын хъӕуы, уыдӕттӕ ӕмбарын хъӕуы. Мӕ мах кӕд фӕнды нӕ фыд нӕ кӕстӕрты сӕр ахъуыды кӕнынгӕйӕ, хъуамӕ мах хистӕртӕ архайӕм, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕн хорз фадӕттӕ скӕнӕм, цӕмӕй райсом нӕ кӕстӕртӕ мах ӕлгъыстаг ма фӕуӕм, фӕлӕ зӕгъой, нӕ хистӕртӕ нын бацархайдтой, цӕмӕй нӕ цардуавӕртӕ фӕхуыздӕр уой, зӕгъгӕ. Мӕ цӕмӕй дзурын, мах афтӕ ныхас, ныхасӕй рацӕуӕм мӕнӕ хъӕубӕстӕм. Адӕммӕ куы рацӕуӕм, уӕд нӕ ныхас афтӕ вӕййы, ӕргом ныхас. Уӕ курдиӕттӕ дзурут, цы уӕ тыхсын кӕны, цы мӕнӕ царды мидӕг цы къуылымпыдзинӕдтӕ и, уыдон, мӕ мах сӕ нӕхимӕ ныффыссӕм, мӕ ныффыссӕм афтӕ, чи радта фарста, даже ма уый дӕр фыст ӕрцӕуы йӕ телефонтӕ бӕлвырдӕй, ӕмӕ мах нӕ бон цы вӕййы, уыдон скӕнӕм уыцы хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ иннӕ хъуыддӕгтӕ ныффыссӕм, бацӕттӕ кӕнӕм гӕххӕтт ӕмӕ сӕ раттӕм нӕ республикӕйы разамонӕгмӕ. Уый та афтӕ ныхас стӕм. Ӕз нӕхъӕн Ирыстоныл мӕ бон аххӕссын нӕу, алы адӕймаджы хъуыдытӕ мӕ бон фехъусын нӕу, алы хъӕуы цӕрджыты куыдӕй хъуамӕ фена лӕгӕй-лӕгмӕ. Ӕмӕ мах дӕр иумӕйаг иумӕ куынӕ кусӕм ӕхсӕнадон змӕлдмӕ республикӕйы хицауад, уыдон кӕрӕдзи куы нӕ ӕмбарой, мӕ иу нысанмӕ куы нӕ цӕуӕм, уӕд нӕ хъуыддаг никуы йӕ бынатӕй сызмӕлдзӕни, уӕд ничи бамбардзӕни, цы хӕстӕвӕрд и адӕймагыл. Бирӕ цыдӕр хъуыддӕгтыл архайӕм, ӕрсӕртӕгтӕ куы дзурӕм, мӕн рӕстӕг хъӕуы, фӕлӕ фӕнды нӕ афтӕ, дзургӕ нӕ, фӕлӕ сӕ адӕм хъуамӕ сӕ удыл банкъарой, сӕ цардыл сӕ банкъарой. Ӕмӕ абон бауырнӕтӕ, ӕртӕккӕ пӕлын ныхӕстӕ куы кӕнон, уӕд раст нӕ уыдзӕни, фӕлӕ мӕнӕ тыхст адӕмӕн цал хъуыддаджы баххуыс кодтам, уыцы адӕмы арфӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕккӕ куы райхъуысиккой, нӕ, уӕд гӕнӕнимӕ адӕм ӕндӕр цӕстӕнгасӕй кӕсиккой ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлдмӕ. Еуӕд цавӕр бӕлвырд хъуыддӕгтӕй баххуыс кодтат, уый гыццыл фӕстӕдӕр радзурдзынӕн, ныр та уал бакӕсдзыстӕм рекламӕмӕ. Нӕ программӕйы райдиан куыд загътон, афтӕмӕй ме мкусджытӕ бацӕттӕ кодтой ӕрмӕг ӕмӕ сарӕзтой ахӕм гыццыл иртасӕн куыст. Хъӕуккаг цард цавӕр у ӕмӕ цас ӕнцон у, стӕй горӕтаг, кӕддӕра зын у ӕви нӕ, стӕй цас фӕрӕзтӕ бахъӕуы. Мӕ ма йын бакӕсӕм иумӕ, стӕй фӕстӕ аныхас кӕндзыстӕм. Хорз? Хорз. Табуафси. Урбанизаци. Кӕддӕр ахӕм дзырд адӕм зонгӕ дӕр нӕ кодтой. Фӕлӕ горӕты ахадындзинад рӕзын куы райдыдта, уӕд царды ӕппӕт хорзӕхтӕ дӕр уымӕ сарӕзтой. Ӕппӕтдунеон урбанизаци бавзӕрста ӕртӕ рӕстӕджы. Уӕрӕсейы адӕмы цардыл дзы ӕппӕты тынгдӕр фӕзындис дыууынӕм ӕнусы цы ивдзинӕдтӕ ӕрцыдысты, уыдон. Хуыздӕр цард агургӕ адӕм рагуылф кодтой горӕттӕм цӕрынмӕ. Ӕмӕ ныр нӕ адӕмӕн сӕ фылдӕр хай цӕрынц горӕтты. Уыцы хъуыддаджы ис йӕхи хорз миниуджытӕ. Фӕфылдӕр фӕллой ӕнтыстдзинад, фӕхъомысджындӕр наукӕ, адӕмӕн сӕ фӕллад уадзынӕн фӕзындис фылдӕр рӕстӕг. Ӕппӕрццаг миниуджытӕ уый мидӕг сты, ӕмӕ горӕты цӕрджытӕ хъӕуы цӕрджытӕй бирӕ фӕфылдӕр вӕййынц, хӕлд ӕрцӕуы цӕрджыты баланс, ӕмӕ хъӕу цауддӕр бынаты аззайы. Горӕты ӕвзӕрдӕр кӕны ӕнӕниздзинад йемӕ психикӕ дӕр, къаддӕр кӕны ноггуырдты нымӕц, уымӕн ӕмӕ сӕйрагдӕр фарста свӕййы фӕцӕрыны фаг ӕхца бакусын. Уыимӕ ма нырыккон технологитӕ куыд рӕзынц, афтӕ фылдӕр кӕнынц адӕймаджы монцтӕ дӕр ӕмӕ царды ногдзинӕдтӕй хи фӕхайджын кӕныны фӕндтӕ. Ӕнӕхъӕн дунейыл тыхсынц, цӕмӕй хъӕу иу бацафтид уа. Ерӕндӕн ӕз иу проблемӕ зӕгъдзӕн, Ирыстонӕн куыд адӕмӕн ис зӕронд адӕймаг, афтӕ нацийӕ дӕр ис зӕронд нацийӕ, зӕронд регион, зӕронд. Мӕ хъӕуӕй уыйас ӕрцыди городмӕ, мӕнӕ город дӕр нисыма у, йӕ зӕронд аедджынӕй адӕм. Фӕлӕ хъӕуты афтӕ базӕронд сты, мӕ ахӕм ис коэффициент. Ӕртиссӕдз азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл ссӕуӕм, ӕвдон процент кӕд 16 процентӕй уӕлдай у, ӕви стыр еттӕйнуджын результаттӕ, ӕвзӕр результаттӕ. Мах сфӕнд кодтам чысыл иртасӕн куыст саразын ӕмӕ базонын, хъӕууон ӕмӕ горӕтаг хуымӕтӕг бинонтӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц, кӕмӕн сты йӕ ӕфтиӕгтӕ фылдӕр ӕмӕ бӕркадджындӕр. Мӕйы мидӕг нӕ мызд рауайы 35 минмӕ хӕстӕг. Фыццаджыдӕр сӕ бахардз кӕнӕм продукттыл, дзаумӕттыл, коммунальнитӕ бафидӕм. Продукты дуканийы ныууадзӕм 10-12 минмӕ хӕстӕг. Коммунальнитыл бахардз кӕнӕм 5 минмӕ хӕстӕг. Мӕйы мидӕг не фтиаг вӕййы 25 мины, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ мах хъӕуы цӕрӕгтӕ стӕм нӕ цӕхӕрадоны халсар бирӕ ис, мӕ дуканимӕ уыйбӕрц хардз нӕ кӕнӕм. Мӕнӕ сывӕллонӕй исты кӕд бахъӕуы, уӕд. Хӕдзар дӕр нӕхи хӕдзар. Коммуналон фиддонтӕн слӕууынц иу 4000. Нӕ иртасӕн куысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ, горӕттаг цардӕн йӕ хорз миниуджытӕ зындзинӕдтӕй къаддӕр сты, фӕлӕ уӕддӕр адӕммӕ ӕнцондӕр ӕмӕ хуыздӕр кӕсы горӕты цӕрын. Уый баст у, зӕххы ӕмӕ дзы фосы куыст кӕнын кӕй нӕ хъӕуы, стӕй дзы куысты бынат ӕнцондӕр ссарын кӕй у, уыимӕ. Хицӕн ӕмӕ ахадгӕ фарста у горӕты инфраструктурӕ дӕр, уый нырыккон адӕймаджы зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы. Габуты Ольга, Сораты Чермен, Суанты Алан, Алексей Идрисов, Иристон ТВ. Ӕрбакастыстӕм ӕрмӕгмӕ ӕмӕ дзы горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ хъӕуты цӕрджытӕ радзырдтой се фтиӕгты бӕрц ӕмӕ цас бахардз кӕнынц, мӕй цас схардз кӕнынц, уый. Куыд уӕм кӕсы, Ерьосы дӕнцӕгтӕм кӕсгӕйӕ, ӕнцондӕр цӕрын кӕм у, горӕты ӕви хъӕуы? Хъӕубӕсты, хъӕубӕсты, уымӕн ӕмӕ иухатт дӕр ма зӕгъын, йӕ уым цӕрын, ӕмӕ ахӕм хӕдзар нӕй Къостайы хъӕуы, мӕ цӕхӕрадоны халсар кӕмӕн нӕ зайы, йӕ цӕхӕрадоны цыдӕриддӕр хъӕуы, йе рмӕн ӕвӕццӕгӕн цӕхх ӕмӕ сӕкӕр ӕмӕ ма кӕд ӕндӕр ӕртӕккӕ цард афтӕ сси, уӕдӕ урсаги сӕ хӕдзары архайынц фыдӕбонӕй, тынг стыр фыдӕбонӕй. Уый цӕмӕй стур фӕдарай, уый зоныс, цытӕ йын хъӕуы, ӕрдӕбон дӕр ма дзырдтам. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахӕм мызд, мӕнӕ цы дзурынц, уымӕй коммуналон налогтӕ сты, уыдон тынг уӕлиау сты. Ну, хъӕубӕсты дӕр къаддӕр не сты, уыцы газӕн фидын, уыцы токӕн ӕмӕ электрон тыхӕн фидын, уыдон зынынц адӕймагыл. Уымӕ донӕн фидын хъӕуы, хъӕубӕсты дӕр афтӕ скодтой, донӕн дӕр фидгӕ кӕнынц, бырӕттӕ ласынӕн дӕр фидын хъӕуы. Цыбыр ныхасӕй бирӕ сты. Мӕ ма иу хаттӕй зӕгъын, дыууӕ адӕймаджы кӕм цӕры, уыдонӕн ӕнцон у, фӕлӕ сывӕллӕттӕ кӕм и, ӕмӕ иуӕй домгӕ кӕнӕм, цӕмӕй бирӕ сывӕллӕттӕ уа хъӕубӕсты мидӕг, мӕ сӕ дарын та цӕмӕй. Гыццыл фӕстӕдӕр ууыл аныхас Ну, цӕй тыххӕй дзурын, хъӕуы уӕддӕр ӕнцондӕр у, дӕхи цӕхӕрадонмӕ рацыд ӕмӕ дзы дӕ бон у бакусын. О, Руслан, дӕумӕ та куыд кӕсы, йе рдӕбон сылгоймаг афтӕ загъта, ома нӕ цӕхӕрадонӕй нӕхи фсадӕм, ӕппындӕр ницы лхӕнӕм, дуканийы кӕд сывӕллон исты бахъӕуа, ӕндӕр. Фӕлӕ цӕмӕй дӕ коммунальниты фаг ӕхца райсай, ё иу цӕхӕрадонӕй бакусын. Хи фӕдарыны куыст Цӕхӕрадонӕй дӕр бакусӕн куыннӕ ис. Нывыл куы куса адӕймаг, уӕд алцыдӕр ис. Зӕгъӕм, мӕнӕ горӕты кусгӕ куы нӕ кӕнай, уӕд кӕцӕй цы ссардзынӕ? Уӕд кӕд кӕрдӕджы хӕмпӕлӕн дӕр кӕннод искӕмӕй адӕймаг байзан дӕр кӕцӕй. Фӕлӕ хъӕуы та алцӕмӕ дӕр дӕ къухтӕ фезмӕлын кӕ, дӕ къӕхтӕ бакус. Ӕмӕ зивӕг. О, ӕмӕ раст куыст кӕнай, уӕд хъӕуы хойбӕрц сын ис зӕххытӕ, цӕмӕй дзы халсартӕ дӕр зайын кӕнай, алцыдӕр. Сӕхи фаг кӕной, нӕ? Алцыдӕр лӕгӕн йӕхи фаг куыд у, афтӕ. Ерма ӕрдӕбон сюжеты дӕр специалист, университеты специалист афтӕ загъта, бӕлвырд дӕнцӕгтӕ ӕрхаста, ома ӕхсӕнады ӕртиссӕдз азы кӕуыл цӕуы, уыдон 15 процентӕй фылдӕр куы уой, уӕд уый ацӕргӕ ӕхсӕнадыл нымад у. Ацы ахуыргонд у зындгонд демограф, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фӕзынд фарста. Ер ӕрдӕбонӕй ды дӕр бафиппайдтай, цот нал уадзынц. Кӕд вӕййы иу, дыууӕ, ӕртӕ, ӕппынфылдӕр, стӕм хатт ӕмбӕлы цыппар ӕмӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ. Уый куыд горӕтты, афтӕ хъӕуты дӕр уӕлдай нӕу. Фӕлӕ уӕм куыд кӕсы, горӕтмӕ кӕй лидзынц кӕстӕртӕ, уый фӕзындзӕн уыцы фарстайыл, Руслан? Мӕнмӕ афтӕ нӕ кӕсы. Уӕвгӕ, адӕймаг кӕстӕр куы уарза ӕмӕ йе нӕниздзинад куы амона бинонтӕн, уӕд кӕстӕртӕ хъуамӕ бирӕ уа. Фадӕттӕ та? Фадӕттӕ дӕр, цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, тӕккӕ адӕм схъал сты. Уый йеддӕмӕ мах бирӕ цот уыдыстӕм, ӕмӕ хистӕры дзаумӕттӕ кӕстӕрӕн дӕр фӕбӕззынц. Алы бон ног дзаумӕттӕ ӕлхӕнын нӕ хъӕуы. Ӕмӕ гъеуӕд цас фылдӕр уой кӕстӕртӕ, уӕд сӕ бастдзинад дӕр фылдӕр у, кӕрӕдзи фылдӕр уарзынц, уӕд адӕм дӕр фылдӕр уарзынц. Фӕлӕ иу куы уа, гъеуӕд куыддӕр афтӕмӕй рӕзы, ӕмӕ нӕдӕр ӕм уарзондзинад и, нӕдӕр иуи Хиуарзон. Хиуарзонӕй рӕзы уӕд. Ӕмӕ цас фылдӕр уой, йе стӕй уӕд уӕвгӕ мах ахӕм сидт дӕр бацӕттӕ кодтам Ирыстоны адӕммӕ, нӕ кӕстӕртӕм. Хъыгагӕн, бирӕтӕ хъуыддаг дӕр нӕ кӕнынц. Мӕнӕ уый хорз чындзӕхсӕв скодта, хъӕздыг чындзӕхсӕв, диссаджы йедтӕ скӕнынц. Ӕмӕ лӕгӕн та йӕ фадат нӕу. Ӕмӕ йӕ ныфс нӕ хӕссы, ӕз дӕр ма фӕхудинаг уон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бирӕтӕ базӕронд вӕййынц, афтӕ дыууиссӕдзгай азтӕм хъуыддаг нӕ кӕнынц. Ӕмӕ дӕм афтӕ нӕ кӕсы, ома ныртӕккӕ кӕрӕдзимӕ кӕсгӕйӕ цӕрӕм? Уый афтӕ бакодта, хӕсты дӕр бабырыди, фӕлӕ ӕз уӕддӕр хъуамӕ къаддӕр дӕлдӕр ма рлӕууон. Хъыгагӕн дзы ис, хъыгагӕн. Абон ма мӕнӕ мӕ сыхбӕстимӕ ныхас кодтон. Алы бон дӕр адӕмимӕ не хӕсой у ныхас кӕнӕм. Ӕмӕ хосы ныхасы фӕдыл мӕнӕ чындзӕхсӕв куы вӕййы мӕ къухылхӕцӕгы цас хӕстӕ ис, уӕд къухдарӕн балхӕнынмӕ, стӕй чындзы дзаумӕттӕ кӕнынмӕ, стӕй йӕ размӕ мӕ бирӕтӕ мӕнӕ афтӕ хъал цард чи кӕны, уыдон дуне хцатӕ акалынц. Уый фӕстӕ иннӕтӕй дӕр афтӕ домынц. Бирӕтӕ ӕрбацӕуы ӕгъдауыл ӕмӕ раздӕр-иу афтӕ уыдис, мӕ-иу къафетты аргъ радтой, ныр та бирӕ сӕ фӕхъӕуы. Ӕмӕ раст нӕу, уымӕ гӕсгӕ къулхӕцӕгӕн дӕр йӕ кад уыйбӕрц нал у. Фӕндгӕ дӕр никуы стӕй агурынц, мӕнӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ бирӕ кӕм и, ахӕм. Ӕгъдау зоны, нӕ зоны. Раздӕр тынг кадджын уыдис, ӕфсымӕр-иу уыдис, загътой ӕфсымӕр, уый кӕуылты уыдис. Уыдис, ӕхсы дӕр-иу афтӕ нӕ фӕлвӕрдтой, ома куыд ракусарт куыд кӕны, зӕгъгӕ. Куыд арӕхсы, фӕлӕ ныр та ӕрмӕстдӕр дзыпп уавӕртӕм кӕсынц. Ӕмбарын дӕ. Ес ма иу ахӕм фарста мӕм сӕвзӕрд. Кӕддӕр иу адӕймагимӕ ныхас кодтон журналистикӕйы фӕдыл, цавӕрдӕр равдысты фӕдыл. Ӕмӕ мын афтӕ загъта, ома нӕ туг иннӕ регионты кӕй парахат кӕны, ома фӕсивӕд ацӕуынц ӕндӕр рӕттӕм кусынмӕ, цӕрынмӕ, уым скӕнынц бинонтӕ, ӕмӕ нӕ туг кӕй ивы, иннӕ адӕмыхӕттытимӕ иннӕ рӕтты кӕй парахат кӕны, уый хорз у. Фӕлӕ нӕхиуӕттӕ къаддӕр куыннӕ кӕной, ууыл бакусын хъӕуы. Сымахмӕ та уый куыд кӕсы, Хъазбег? Раст ныхас уый нымайыс? Хорз цардӕй, ӕвӕццӕгӕн, адӕм искуыдӕм нӕ ацӕудзысты. Ӕмӕ хъыгагӕн, уый ӕцӕг уавӕр у, ӕмӕ нӕ фӕсивӕд алы регионтӕм цӕуынц, нӕлгоймӕгтӕ, кӕстӕр фӕсивӕд иу 10 000 бӕрц, 5000 бӕрц сылгоймӕгтӕ, ӕрыгон чызджытӕ, кӕстӕ цот скӕнын кӕмӕн у нырма сӕ бон ахӕмтӕ. Мӕ диссаг цы уый зоныс, мыггаг хӕдзары мидӕг кӕстӕртӕ куы нӕ ӕвзӕра, уӕд уыцы мыггаг скъуынгӕ кӕны. Ӕмӕ иннӕрдыгӕй сыхбӕстӕ, хъӕубӕстӕ куынӕг кӕнынц. Мӕнӕ дын йе фарстамӕ раздӕхтӕн, Руслан зӕгъы, уый хорз у, сывӕллӕттӕ чи нӕ уарзы. Фӕлӕ сайгӕ дӕр нӕхи ма кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ сывӕллоны скъоламӕ бацӕттӕ кӕнын 12 000, 8 минӕй къаддӕр нӕ лӕууы. Цӕмӕй йын дзаумӕттӕ дӕр балхӕнай, цӕмӕй йын мӕнӕ чингуытӕ уӕддӕр лӕвар ӕртӕккӕ паддзахад фӕрӕзтӕ кӕмдӕр ссарынц, ӕмӕ ма уымӕй сын цыдӕр ӕххуыс кӕнынц, фӕлӕ сывӕллоны бацӕттӕ кӕнын, ӕртӕккӕ сывӕллоны дзабыр стыр адӕймаджы дзабырӕй зынаргъдӕр у. Уымӕн ӕмӕ йӕ куыст фылдӕр у, бирӕ фылдӕр фыдӕбонимӕ гӕнӕн и, уый тыххӕй афтӕ скодтой. Ӕмӕ уыдӕттӕ, уыцы уавӕртӕ нӕ дӕттынц ахӕм хъуыдыйӕн бынат, ӕмӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕ адӕмӕн йӕ бон нӕу, йӕ бон тыххӕй цӕры, йӕ бирӕ цот скӕна, нӕ уайы. Фӕлӕ уӕддӕр йе мӕнӕ амалхъомдӕр чи йе рхъӕубӕсты, ахӕмтӕ фӕзынди мӕ цыппӕргай сывӕллӕттӕ мӕн ӕрфӕт, ну, афтӕ ӕхсызгонӕн ӕй зӕгъын. Фӕлӕ хъӕубӕсты цӕрын алы бон зиантӕм цӕуӕм, Руслан, зоныс ӕй дӕхӕдӕг. Ӕмӕ, хъыгагӕн, мӕлгӕ фылдӕр кӕны, гуыргӕ къаддӕр кӕны. Уый кӕй дзы сайӕм, нӕхи дзы сайӕм, уымӕй мӕнӕ раст зӕгъы уыцы демограф, мӕнӕ афтӕ куы куыд цӕуы хъуыддаг, афтӕ куы ацӕуа, мӕнӕ ма сын материнский капитал федералон программӕмӕ гӕсгӕ 4000 сомӕй уӕлӕмӕ дӕттын райдтой, мӕ ма уый сын цыдӕр ныфс радта, ӕмӕ уӕддӕр цот кӕны уӕддӕр фесты, уый дӕр сын цыдӕр дӕтты, цыдӕр фадӕттӕ, цӕмӕй кӕмдӕр цыдӕр хъуыддӕгтӕ сыхгӕной. О, ӕмӕ уый дӕр хорз у, фӕлӕ ахъуыды кӕнын хъӕуы. Цӕмӕй иу хатт дӕр ма зӕгъӕм, хъӕубӕсты мидӕг куысты бынӕттӕ кӕнын хъӕуы, ууыл архайын хъӕуы. Мах уыцы фарстатӕ ӕвӕрдзыстӕм ӕмӕ нӕ иу хорздзинадимӕ хорзӕй ӕмбарынц нӕ разамонджытӕ, уыдон дӕр ахӕм зондыл хӕсдзысты. Фӕлӕ ӕвваст скӕнын стыр хъуыддӕгтӕ, уый алкӕмӕн дӕр. Мӕнӕ ма бакӕсут, цас арӕзтад цӕуы хъӕуты скъолатӕ аразынц, спортивон залтӕ дзы аразынц, культурӕйы хӕдзӕрттӕ дзы аразынц, уый ныфс дӕтты ӕмӕ мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ куысты бынӕттӕ дӕр кӕй скӕндзысты, уыцы уавӕртӕм. Разы дӕн Темы Хъазбег, фӕлӕ ма кӕс, мӕнмӕ гӕсгӕ, чи зоны, рӕдийын сымах хистӕртӕм ӕмӕ уӕд сраст кӕндзыстут, Руслан Хъазбег. Уӕ бон у, Ирыстоны амалхъом адӕм бирӕ ис. Бонджын адӕм дӕр къаддӕр не сты. Сымах хистӕртӕ стут. Хистӕры ныхас та кӕддӕриддӕр кадджын уыди. Йер зӕгъӕм, сымахӕн уӕ бон у амалхъом адӕмы ӕрӕмбырд кӕнын, семӕ баныхас кӕнын, цӕмӕй иу фыццаг уал дыууӕ хъӕуы, стӕй фӕстӕ иннӕ дыууӕ хъӕуы исты гыццыл куыстуӕттӕ байгом кӕной. Куыд уӕм кӕсы, уӕд уыдонӕн пайда дӕр, уыдонӕн дӕр пайда нӕ уыдзӕн, стӕй хъӕуы цӕрджытӕн дӕр. Уӕ бон у йӕ бӕлвырд хъуыддӕгтӕй баххуыс кӕнын. Йӕ рабон дзурӕм, цалдӕр хатты загътам, ома хъӕу куысты бынӕттӕ, куысты бынӕттӕ. Алчидӕр ӕй ӕмбары, се ппӕт дӕр разы стӕм уыимӕ. Сымахӕн уӕ бон уыцы хъуыддаджы куыд баххуыс кӕнын у? Йӕ ис ахӕм фӕндон. Руслан, зӕгъыс? Мӕнмӕ, ну, цыбыргондӕй афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ сымахӕн дӕр бузныг. Стыр ныхас дӕр раздӕр афтӕ кадджын кӕм уыдаид сымах руаджы, фӕлӕ Ермӕнӕ ды кӕй кой кӕныс, амалджын адӕм чи сты, уыдон дӕр нӕм нӕ хъусынц. Ӕмӕ уыдонмӕ дӕр кӕд Ма кӕд уӕнгӕ нӕ кӕнынц, кӕд ӕфсӕрмы кӕнынц. Ма бафсӕрмы кӕнӕд, уый тыххӕй ма сӕм кӕд хуыздӕр зонд ӕрцӕуид, ӕмӕ кӕд се ргом раздахиккой нӕ Ирыстоны фӕсивӕдӕн хъӕуты куы нӕ баххуыс кӕнӕм, уӕд мӕгуыр уавӕры сты. Гъер ма уыцы ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕрдӕбон скъолаты куы скодтам, мӕ хатыр курын, бирӕ нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ ӕртӕ боны фӕстӕ ахуыргӕнджыты бӕрӕгбон у, мӕ мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын фыццаджыдӕр мӕнӕ цы хъӕубӕстӕй рацыдтӕн, Фиаджыбыл ахуыргӕнджытӕн, естеуӕд мӕнӕ Терчы фалладжы стед районы сте ӕппӕт Ирыстоны ахуыргӕнджытыл дӕр сӕ бӕрӕгбӕттӕ амондимӕ куыд цӕуой, сӕ хӕдзар бинонтӕй сӕ зӕрдӕ рухс куыд кӕна, уыцы амондджын Хуыцауы цӕст бауарзӕд. Хъазбег дарддӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ фӕбузныг сты се ппӕт. Мӕ зӕрдӕ уыди рагӕй дӕр мӕ мын не нтыстис зӕгъын. Хорз, Хъазбег. Жанна, мӕнӕ Руслан зӕрдӕ загъта йӕ хъуыдытӕ, мӕ ма бафтауынмӕ хъавын, амалхъом адӕмты кой скодтай. Ӕз цыбыр, ну, Ӕрыдоны районы ахуырады управленийы разамонӕгӕй куы куыстон, уӕд дӕнцӕг ӕрхӕссынмӕ хъавын. Бауырнӕтӕ, уыдон сты диссаджы адӕм, амалхъом чи сты, уыдон. Уый хъуамӕ уа мӕнӕ паддзахадон политикӕ. Фыццаджыдӕр. Фӕлӕ ӕз лӕгӕй-лӕгмӕ-иу кӕмӕ бадзырдтон, никуы уыди ахӕм хабар ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн не ххуыс кӕнын. Ӕвваст-иу ахӕм ӕхсызгон ын уыди, куы йӕм бадзырдтон, мӕнӕ де скъолайы дӕ хъӕубӕсты уыцы хъуыддаг кӕнын хъӕуы. Ӕрмӕст афтӕ, дӕхӕдӕг бацу, кӕд ӕй лӕвар кӕныс, уый дӕр дӕхи бар у, ӕхца макӕй къухмӕ ратт. Дӕхӕдӕг ӕй куы скӕ, мӕ бауырнӕд, йӕ уыцы адӕм цыбыр рӕстӕгмӕ миллион мӕрдӕгӕй фылдӕр баххуыс кодтой скъолатӕн, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕн, хъӕубӕстӕн ӕмӕ уыдонимӕ уыдон дӕр адӕм сты. Уыдонӕн афтӕ рауади ӕмӕ йӕ уыцы хъуыддагмӕ рӕвдз разындысты, цӕмӕй мӕнӕ байгом кӕной куыстуӕттӕ. Мӕ куыстуӕттӕ дӕр адӕмӕн гом кӕнынц. Ерсӕм сымах куы басидат, Ӕз уырны мӕ, уырны мӕ, ӕз Иудӕйӕ фидарӕй зӕгъын, ӕз сӕ адӕмы зонын, мӕ дзы мӕнӕ ер дӕр, ер, ертӕккӕ, ну, афтӕ йӕ дӕ хуызы ма рауайӕд. Кӕмӕ дзы бадзырдтам, абон дӕр ма йемӕ дзырдтон, стыр арӕзтадон управленийы хицау у, ӕмӕ сӕ управленийы номӕй мӕнӕ фыццаджыдӕр нӕ республикӕйы хицаумӕ уымӕ уыцы фарста сӕвӕрдтам ӕмӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕн ӕртӕ 88 квадратон метр хӕдзар балӕвар кодтой. Балӕвар кодтой ӕртӕ иу фыдбылыз ӕрцыди ӕмӕ уый фӕстӕ. Цӕмӕй дзурын, уыдон уый хъуамӕ уа паддзахадон политикӕ. Мӕ ӕз зонын, Ирыстоны ахӕм амалхъом адӕймаг нӕй, ӕмӕ чи не мбары, хъусгӕ дӕр нӕм кӕнынц, ӕмӕ йӕ уый мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы сӕвӕрӕм, уӕд бауырнӕтӕ, йӕ уыцы ӕххуыс цӕудзӕни ӕмӕ гом кӕндзысты хъӕуты дӕр, кӕцӕй рацыдысты, йӕ уыцы хъӕуты гыццыл куыстуат бынӕттӕ куы гом кӕной, уый дӕр стыр ӕххуыс уыдзӕни. Бирӕты нӕ фӕпха. Ӕртӕккӕ рекламӕмӕ бакӕсдзыстӕм, стӕй та рекламӕйы фӕстӕ нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм. Рекламӕйы размӕ ныхас кодтам, ома паддзахадон программӕ, паддзахад куыд ӕххуыс кӕны хъӕутӕн, кӕны амалхъом адӕм. Ерыс махӕн уӕ бон бӕлвырд дӕнцӕгтӕ радзурын у, ома фылдӕр адӕм ныхӕстӕ хъусынц. Фӕлӕ сӕ цӕмӕй ныфс бацӕуа, кӕм цы арӕзт цӕудзӕн ӕмӕ кӕм баххуыс кодтат? Хъазыбег. Уыцы фарстайӕн дӕр дзуапп раттӕн и, махӕн нӕ алы фембӕлды дӕр сӕрмагонд фарстатӕ ӕвӕрд фӕцӕуы нӕ цуры. Нӕ размӕ сӕ рахӕссынц адӕм, мӕ сӕ афтӕ тыхстӕй фӕдзурынц, нӕ, мӕ сӕм куы байхъусай, адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ сриссы. Йӕ афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм дуг уыди, ахӕм рӕстӕг уыди, мӕ бирӕ азты сӕм ӕргом ничи дардта. Раджы уыдыстӕм Суададжы хъӕуы. Ногхъӕуы, Ногхъӕуы. Ногхъӕуы уыдыстӕм ӕмӕ йӕ уым сӕ диссаджы культурӕйы галуан дзы уыди. Тедеты Павел, Павелы рӕстӕг арӕзт уыди уый. Ӕмӕ ахӕм уавӕрмӕ ӕрцыди ӕмӕ йӕ уыцы фарста сӕвӕрдтой. Архайӕм, зӕгъгӕ, районы хицауад бацархайдтой гӕххӕттытӕ, фӕлӕ фӕстӕ фембӕлд уыди мӕнӕн культурӕйы министримӕ ӕмӕ загъта, ацы аз 2019 азы йӕ райдайсты цалцӕг кӕнын, йӕ уыцы культурӕйы галуан. Бирӕ дӕнцӕгтӕ бирӕ и. Ног хъӕуккӕгтӕ ныр цин кӕнынц уыдоны. Ну, сӕг дӕр афтӕ у. Руслан, дӕумӕ исты дӕнцӕгтӕ и? Ӕз афтӕ куы зӕгъон, стыр ныхасы номӕй нӕ, фӕлӕ нӕуи чи баххуыс кодта, алчидӕр йӕхи гуылы бын арт фендзары. Мӕ цав куыд фиаджбылаг, афтӕ амалджын адӕм фӕндӕгтӕ сцалцӕг кодтой дзӕбӕх. Тынг ӕхсызгон. Махмӕ ахӕм диссаджы скъола сарӕзтой. Раздӕр-иу даже ма Рассвет дӕр стыр хъӕумӕ, дӕсӕм, фарастмӕ, дӕсӕм къласмӕ мах хъӕумӕ сты. Ахӕм скъола сырӕзтис спортзалимӕ мӕ зӕрдӕ райы хордӕм цӕуынмӕ дӕр. Ӕмӕ, ну, хъуадибаг Уый уӕхи хъӕуккӕгтӕ уыдысты. Ӕмӕ ӕз дӕр уый тыххӕй зӕгъын, уӕд та ма иу-дыууӕ амалхъом адӕймаджы бонджынтӕн сӕхи хъӕуккӕгтӕн куы баххуыс кӕниккой куысты бынӕттӕй, кӕм секцитӕ байгом кӕнын, ӕмӕ дзы тренертӕй кусдзысты, кӕм рӕвдауӕн исты къорд сывӕллӕттӕн ӕмӕ дзы хъомылгӕнджытӕ кусдзысты. Ахъуыдыйаг фарста у, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн гӕнӕнтӕ ис. Гӕнӕнтӕ и. Уӕвгӕ ӕххуыс дӕр кӕнынц уыцы амалджын адӕм чи сты, уыдон цыбыр рӕстӕгмӕ дӕнцӕгӕн ӕрхӕсдзынӕн Фиаджыбылы кӕд нӕ дзы уыдис нӕдӕр спортзал, нӕдӕр мӕзгъер куы фӕзындис, уӕд иу фондз азмӕ сырӕзтис, кӕцытӕ сты, систы нормал скъоладзауты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионтӕ бирӕтӕ, бирӕтӕ. Ӕркӕсыс, иу фарста иннӕйы фӕдыл цӕуы, сарӕзтой ӕмӕ хъомыладон куыст дӕр фӕрӕвдздӕр и. Ӕмӕ хъӕуы кад дӕр бӕрзонддӕр куыннӕ кӕны, нӕ? Хъазыбег, ды дӕр цыдӕр зӕгъынмӕ хъавыдтӕ? Ну, ма цы бафтауынмӕ хъавын, ер мӕнӕ куыд ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлды уӕнг, афтӕ республикӕйы хицаумӕ уыдтӕн фарон ӕмӕ мӕ хъӕубӕсты 10 азӕй фылдӕр культурӕйы галуан нӕ уыди. Ӕмӕ фаронӕй байгом кодтам. Цӕй тыххӕй йӕ дзурын, уый паддзахады зыдгӕй цы цӕстӕнгас и. Фӕлӕ ма дзы ноджы уыдзӕни бирӕ арӕзтытӕ ӕрмӕст Къостайыхъӕу нӕ, фӕлӕ районы мидӕг. Мӕ уыдӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъуыдиаг сты ӕмӕ ныр уыцы культурӕйы галуан куы фӕзынди, уӕд дзы фӕстӕмӕ сывӕллӕттӕ кафгӕ дӕр кӕнынц, уый куысты бынӕттӕ дӕр дзы фӕзынди ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дарддӕр ма уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, куыст, бирӕ цыдӕр арӕзтадон. фарстатӕ ма дзы уыдзӕни, мӕ уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, куысты бынӕттимӕ баст уыдзысты. Мӕ арӕзт цы цӕуа, уым, ӕвӕццӕгӕн, кӕмӕндӕр хъӕуы мидӕг дӕр ма цыдӕр куыст бафтдзӕни, ӕмӕ уыдон сты, ӕвӕццӕгӕн, хорз. Нӕуи та уыцы амалхъом адӕмимӕ уыдон дӕр иу хатт дӕр ма зӕгъын, сӕ хъӕубӕстӕ алчидӕр дзы бирӕ уарзы. Фӕлӕ йын сӕрмагондӕй йӕ цуры фарста куы нӕ сӕвӕрай, уӕд уый дӕр йе нӕ кӕсы. Цы кӕна, уый нӕ зоны. Цы кӕна, уый нӕ фӕзоны. Йе уымӕн дӕр ис махмӕ дӕр дӕнцӕгтӕ, уымӕн ӕмӕ ме мкусджытӕ ӕрзылдысты иуӕй-иу хъӕутыл, горӕттыл ӕмӕ ссардтой ахӕм адӕмы, горӕтӕй хъӕумӕ ацӕуын дӕр кӕй фӕнды. Бакӕсӕм сӕм? Бакӕсӕм. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд та бафсин. Хъӕуӕй горӕтмӕ ӕви горӕтӕй хъӕумӕ? Разӕй дзуапп адӕм арӕхдӕр раттынц горӕтмӕ раивыны хъуыддагӕн. Фӕлӕ йӕ дзырдӕн зӕгъӕм, не рмӕджы хъайтартӕ ныууагътой ӕмӕ ӕрынцадысты дард хӕххон хъӕуы. Город дает кучу преимуществ, да? Какие преимущества? Горӕты цард цӕмӕй хуыздӕр у? Гыццыл хуыздӕр дзы у ахуыры фарста, стӕй дзы рынчындӕттӕ фаг кӕй ис, уый. Уӕвгӕ иннӕрдыгӕй ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ хъӕуы саразӕн дӕр ис. Цы у горӕт та? Адӕм дзы кӕрӕдзи рӕстмӕ зонгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц. Суанг ма сӕ фарсмӕ чи цӕры, уыдоны дӕр. Адӕймаг та ӕхсӕнады цӕры ӕмӕ хъуамӕ кӕрӕдзиимӕ архайой. Уымӕй хъӕуы мидӕг цух нӕ уыдзынӕ. Цавӕр хъуыдытыл ӕнцадысты бинонтӕ хъӕумӕ рацӕуыны фӕнд куы рахастой, уӕд? Бинонтӕ куыд загътой, афтӕмӕй сӕ сӕйрагдӕр нысан уыди фӕллойуарзаг ӕмӕ ӕнӕниз цоты схӕссын. По пальцам пересчитать. То есть Адӕм кӕдфӕнды дӕр иумӕ вӕййынц, циндзинады дӕр ӕмӕ зианы. Сывӕллонӕн хъӕуккаг цард хуыздӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр у. Уымӕн ӕмӕ йын уӕлдай рӕстӕг нӕ вӕййы рабад-бабад кӕнынмӕ. Алы бон дӕр цыдӕр ногдзинӕдтӕ базоны, куыстыл сахуыр вӕййы. Ам ма хӕстгонд цӕуы дохтырты сӕйраг фӕдзӕхст дӕр: сывӕллон хъуамӕ хъомыл кӕна змӕлгӕйӕ. Бинонты царды сылгоймагмӕ чысыл хӕстӕ нӕ хауы. Хатт йӕ уӕхсчытыл ӕрӕнцайы уӕззау куыстытӕ дӕр. Ӕнцон нӕ уыдис хъӕуы уавӕртӕм сахуыр уӕвын, фӕлӕ рӕстӕг рацыдис ӕмӕ мын фенцондӕр ис. Хъӕуы цард сӕвӕрын зын нӕу, уыцы хъуыддаджы горӕты зындӕр у. Сылгоймагӕн ӕппӕты зындӕр у пецимӕ иумӕйаг ӕвзаг ссарын, уӕлдайдӕр та дурын пецимӕ. Куы дӕ фӕнда, уӕд электрон пецӕй дӕр пайда кӕнӕн ис, фӕлӕ уӕддӕр сугӕй цы пецы фендзарынц, уым хӕринаг дӕр уӕлдай хӕрзаддӕр уайы. Бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд ӕвдисынц, афтӕмӕй горӕтӕй хъӕумӕ чи рацыдис цӕрынмӕ, уыцы адӕм чысыл не сты. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ сӕ нымӕц кӕны фылдӕр. Ӕрцыдыстӕм, равзӕрстам нӕхицӕн зӕхх ӕмӕ самадтам хӕдзар. Горӕты хуыздӕр у цӕрын, адӕм иуылдӕр афтӕ хъӕуынц, фӕлӕ хъӕу у хуыздӕр. Йӕ ӕрдз дӕр хорз у, адӕм дзӕбӕх, сывӕллӕттӕн та бирӕ парахат бынат. Горӕты хорздзинад дызӕрдыггаг у, фӕлӕ хъӕуы цард хуыздӕр у, сывӕллӕттӕ хи хӕринӕгтӕ кӕй хӕрынц, хи цыхт, дзидзайы зӕгъай, цӕхӕрадонӕй цыдӕриддӕр райсӕн и халсарӕй, уыдӕттӕ. Комгӕрон администраци нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕг хъӕуы цӕрджыты нымӕц къаддӕр нӕ кӕны. Уый нӕ, фӕлӕ ма цӕрджыты нымӕцыл ӕфтын райдыдта. Нӕ хъӕумӕ бирӕ адӕмтӕ ӕрбацыдысты цӕрынмӕ. Уый ӕхсызгон хъуыддаг у, кӕцытӕ горӕты ныууагътой сӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕ ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд нӕ хъӕубӕсты. Ӕмӕ загътой, мӕн ацы хъӕубӕсты, зӕгъгӕ, нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ӕмӕ ам бирӕтӕ сарӕзтой хӕдзӕрттӕ, кӕцытӕ хъӕуы хсӕн цӕрынц тынг хорз, тынг аив. Хъӕуы сӕхи вдисынц хорзырдыгӕй. Нӕхи хъӕуы цӕрджытӕ дӕр сӕ тынг зӕрдиагӕй райстой. Алчидӕр сыл бацин кодта. Кӕмӕн йӕ бон куыд у, афтӕ сӕм фӕкастысты. Куы ма сӕ бафӕрсӕм, зӕгъгӕ, сӕйрагдӕр фарстатӕ уын цы у, ӕмӕ зӕгъынц, нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, скъола дзы ис, рӕвдауӕндон дзы ис, мӕнӕ нӕм галуан дӕр ис. Раджы ацы азы нӕ сарӕзтой, ног галуан нӕм ис, исты кӕстӕртӕ сӕхи кӕм ирхӕфсой, цӕуыл ахуыр кӕной, кафджытӕ, фӕндырцагъдыл. Мӕ уыдӕттӕ цыдӕртӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ӕмӕ ахӕм ӕрцардысты. Хъӕуты уавӕртӕ кӕд горӕты уавӕртӕй хицӕн кӕнынц, уӕддӕр дзы кусынц ӕппӕты фыццаг хъӕугӕ хорзӕхтӕй адӕмы сифтонг кӕныныл. Фӕлӕ цард фӕхуыздӕр кӕныны хъуыддаг канд администрацийы минӕвӕрттӕм нӕ кӕсы. Ууыл хъуамӕ рисой сӕ цӕрджыты зӕрдӕтӕ дӕр. Гӕбуты Ольгӕ, Цораты Чермен, Суанты Алан, Иристон ТВ. Сузаннӕйы тыххӕй. Ӕрдӕбон цалынмӕ ацы рмӕг цыди, уӕдмӕ уым кастӕн ӕмӕ уӕд уӕ дӕр мидбылты худтыстут. Уый цӕмӕн афтӕ рауад? Ӕхсызгон уын уыди, ома адӕм хъӕутӕм дӕр кӕй цӕуынц, уый? Руслан. Хъазбег. Бӕгуыдӕр уыди ӕхсызгон сты цардуарзаг, куыстуарзаг ӕмӕ ма сӕм бакӕс, куыд зӕрдӕ сӕ рухс кӕны, куыд мидбылхудгӕ дзурынц сӕ цардуӕгтӕ, куыд цин кӕнынц, мӕнӕ хъӕумӕ кӕй ӕрцыдысты, мӕ сӕхи къухӕй сӕ бон фӕллой кӕнын кӕй у. Уый ӕцӕгӕйдӕр ӕхсызгон у. Хъазыбег, дӕумӕ та цавӕр хъуыдытӕ уыд? Йӕ уый тынг ӕхсызгон кӕсы, адӕм фӕстӕмӕ здӕхынмӕ кӕй хъавынц, фӕлӕ хъыгагӕн хъӕуты сӕ раздӕр сӕ фыдӕлты уӕзӕгтӕ ауӕй кодтой, горӕтмӕ куы ацыдысты, уӕд фӕхӕлӕф кодтой ӕмӕ сӕ хӕдзӕрттӕ ауӕй кодтой. Ныр абон дардӕй кӕсынц, кӕм хъомыл кодта, уырдӕм. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фылдӕр адӕмӕн сӕ бон нӕу, фӕнды йӕ ныр, фӕлӕ йӕ бон нӕу, уымӕн ӕмӕ адӕймагыл азтӕ куы рацӕуы, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, райгуырӕн бӕстӕ йӕхимӕ ивазы. Ӕмӕ афтӕ-иу загъта иу хорз зӕронд лӕг, цы дуры сӕр райгуырай, йӕ уый фылдӕр уарздзынӕ иннӕ дуртӕй. Уый уыдзӕни, уый мӕнмӕ дӕ йӕ уыцы дуры сӕр райгуырдтӕ, зӕгъгӕ. Мӕнӕн ма ӕхсызгон уый у, ӕмӕ фӕсивӕды зондахаст дӕр ивыны, ӕмӕ кӕд сӕ фыдӕлтӕ хъӕуты цардысты, кӕстӕртӕ та горӕты схъомыл сты, уӕд бирӕты фӕнды фӕстӕмӕ сӕ фыдыуӕзӕгмӕ. Ӕмӕ кӕд фӕсивӕды кой скодтам, уӕд ме мкусджытӕ бацӕттӕ кодтой ахӕм гыццыл ӕрфарст дӕр. Цӕуыл, уый ӕртӕккӕ иумӕ бакӕсдзыстӕм, байхъусдзыстӕм, стӕй та сӕ фарстытӕн дзуапп ратдзыстӕм. Хорз? Табуафси, табуафси. Табуафси. Мӕнӕ нӕм цалдӕр азы размӕ лагермӕ ӕрбацыдысты мӕ фӕсивӕд ӕрӕмбырд кодтой мӕ кой кодтой ӕгъдауы кой, кӕстӕртӕ сӕхи ӕгъдаумӕ, цӕмӕй сӕхи хӕстӕгдӕр ӕгъдаумӕ дарой, афтӕ мӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй арӕхдӕр кӕной ахӕм ӕмбырдтӕ. Нӕ сӕ зонун, фал фӕндуй мӕ, куд арӕхдӕр цӕуонцӕ мӕнӕ нӕ республики фӕсевӕдмӕ. Ма не сӕхе куд зонун кӕнонцӕ, ка нцӕ, чи ӕнхус ӕнцӕ нӕ фӕсевӕдӕн. Фӕндид мӕ, цӕмӕй кӕстӕртӕн арӕхдӕр мероприятитӕ кӕной, цӕмӕй кӕрӕдзи дӕр зоной, кӕрӕдзи, цӕмӕй нӕ ирон ӕгъдау сын ӕмбарын кӕной. Фӕндид мӕ, цӕмӕй Стыр Ныхас ирон ӕвзагыл фылдӕр архайой, цӕмӕй фӕсивӕд, нӕ молодежь чи у, уыдон фылдӕр иронау дзурой. Ӕрмӕнӕ кӕсын ӕры фӕсивӕдмӕ ӕмӕ дзы сӕ фылдӕр мӕнӕ къуымты раз-баз кӕнынц, ницы кусынц ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй Стыр Ныхас сын исты спортивон мероприятитӕ скӕна, науӕд исты культурон. Стыр Ныхас ма обращать кӕнӕм не стыр просьбӕ, цӕмӕй нӕ фарсмӕ фӕлӕууой ӕмӕ нӕ кувӕн нӕ фыдӕлты бынӕттӕ сӕ бынтӕ сын гыццыл барӕсугъд кӕнӕм. Фӕнды мӕ базонын, Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстон кӕд баиу уыдзысты ӕмӕ Стыр Ныхас цы кӕны, цӕмӕй баиу уой, ууыл. О, сӕ куыст чей, уый мӕ базонын фӕнды. Фехъуыстон Стыр Ныхасы тыххӕй, фӕлӕ мӕн фӕндид бафӕрсын, сӕ хъуыддаг цӕй мидӕг у. Мӕн фӕнды бафӕрсын, Стыр Ныхас адӕм цавӕр курдиатимӕ бацӕуынц ӕмӕ сын цы ххуыс бакӕнынц. Фӕсивӕды минӕвӕрттӕм байхъуыстам. Сӕ хъуыдытӕ алыхуызон ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй чидӕртӕ кӕмӕдӕрты сывзӕрд фарста, чи сты Стыр Ныхасы уӕнгтӕ ӕмӕ цы куыст кӕнынц ӕмӕ сӕ куыст цавӕр у. Мах дӕр ууыл бӕргӕ дзырдтам. Фарстытӕ мӕнмӕ сты, кӕд уӕм цымыдисаг фӕкастысты, уӕд уӕм сӕ ратдзынӕн. Ӕмӕ сӕ алкӕмӕн дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, дзуапп раттӕн ис. Фӕлӕ йер алкӕуыл дӕр сӕ хицӕнӕй нӕ бон аныхас кӕнын нӕу, рӕстӕг уыйбӕрц нӕ амоны. Фӕлӕ йер зӕрдӕмӕхъаргӕдӕр фарста кӕцы уыди, уымӕн ма дзуапп раттут. Стыр бузныг нӕ Иры фӕсивӕдӕн. Махӕн мӕ райдианы, мӕ ныхасы райдианы загътон, ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы координационон советы уӕнгтӕ иууылдӕр ӕмзонд сты. Махӕн нӕ сӕйрагдӕр куыст хъуамӕ уа нӕ фӕсивӕдимӕ. Мах кӕддӕриддӕр фӕзӕгъӕм, ӕрбацӕут, уӕртӕ Фрунзе 24, йӕ уым ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд, йӕ уым ис нӕ бынат, ис стыр мӕнӕ актовый зал 100 адӕймагӕн, ӕмӕ фӕсивӕд дӕр цӕуынц, ӕмӕ мӕнӕ ӕрыгон сты, ӕрсӕм кӕсӕм, мӕ сӕ фарстатӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, ӕмӕ сӕйрагдӕр афтӕ кӕй дзурынц, не взагыл дӕр кусын хъӕуы, не гъдӕуттыл кусын хъӕуы, мӕ йӕ уый у нӕ сӕйраг хъуыды. Мӕ адӕм астӕумӕ куы рацӕуӕм, уӕд ныр афтӕ бауынаффӕ кодтам, алы хъӕубӕсты дӕр уыдзӕни клуб ӕгъдау, зӕгъгӕ. Мӕ уырдӕм мӕнӕ ног. ӕгъдӕутты ӕмбырдгонд рауадздзыстӕм мӕнӕ тагъд рӕстӕджы 10 000 экземпляры, ӕмӕ еуӕд фӕстӕмӕ хъӕутӕм рацӕуыстӕм, еусы алы хъӕуы дӕр и ныхӕстӕ, мыггаджы ныхӕстӕ, хъӕуы ныхӕстӕ ӕмӕ йӕ уым пӕты фендджындӕр, ӕгъдауджындӕр хистӕртӕ мӕ ма мӕнӕ ныхасӕй дӕр иу уым лекциты хуызы кӕсдзыстӕм фӕсивӕдимӕ куыст цӕудзӕни, скъолаты мидӕг дӕр уыцы куыст цӕудзӕни, мӕ ирдӕр цӕуы уыцы куыст, цӕмӕй ӕвзаг ма сӕфа уыцы фарстатыл. Нӕ фӕсивӕд йӕ уый фидарӕй зӕгъӕм, сымах рохуаты кӕй нӕ уыдзыстут, ӕмӕ уӕ фарстатӕ царды мидӕг бынат сын кӕй уыдзӕни, уый уый мах фидар ныхас зӕгъӕм. Гӕсгӕ сын ӕхсызгон уыдзӕн уый фехъусын. Руслан, дӕ зӕрдӕйы та цавӕр фарста Сегас фарстаты дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, фӕлӕ алы фарстӕн дӕр бирӕ рӕстӕг хъӕуы, цӕмӕй сын радта мӕнӕ цӕмӕй Цӕгатмӕ Хуссар баиу Уый дӕргъвӕтин хабар у, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыдис, цы дам кусынц, стыр ныхас. Раст фарстан хорз мӕм фӕкасти, мӕнӕ Хъазбег куыд загъта, хъӕутӕ хъӕутӕм уый тыххӕй цӕуӕм, цӕмӕй адӕмӕй зоной, мах куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсӕм нӕ Ирыстоны адӕммӕ, нӕ Ирыстоны фӕсивӕдмӕ. Ӕмӕ не стырдӕр хӕсыл нымайӕм, цӕмӕй Ирыстоны кӕрӕдзиуыл бӕттӕм, кӕрӕдзиуыл куыд уарзой, афтӕ. Комӕй коммӕ мӕнӕ кӕддӕр дӕр ма загътон, афтӕ куыд нӕ уа, ӕмӕ чидӕртӕ хъаст кӕнынц ӕндӕр кӕмттӕй, чындзытӕ рхастам, зӕгъгӕ, мӕнӕ хъӕу чъизи у, зӕгъгӕ, афтӕтӕ куыд нуал уа, фӕлӕ кӕрӕдзи куыд уарзӕм, ӕгас Ирыстон дӕр дыгуронӕй, къуыдайрагӕй, иронӕй, се гас дӕр кӕрӕдзи куыд уарзой ӕмӕ цӕмӕй сӕ фӕрстытӕ дӕр сын зонӕм, уый хорз мӕм фӕкасти. Мӕ зӕрдӕмӕ ма цы фӕцыд ӕмӕ фӕсивӕд ӕрхъуыдыджын сты, хъуыдыджын. Арф фарстатӕ сӕм и, дардмӕ кӕсынц, фӕнды сӕ Ирыстонӕн ӕмӕ кӕстӕртӕн рӕсугъд фидӕн. Уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уый амоны, ӕмӕ иумӕ куы мгуыст кӕнат, уӕд хъуыддӕгтӕ хорз ӕмӕ размӕ цӕудзысты. Жаннӕ, бафтауын ма мӕ фӕнды иу хъуыддаг. Алы ахуырады къабазы дӕр мах скодтам нӕ филиалты хуызӕн. Уым уыдзӕни куыст ӕрвылбон. Уый тынг хорз хъуыддаг у, фӕлӕ сыл бӕстондӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм не нӕ программӕйы. Стауал уын зӕгъын хӕрзизӕр.